Perasaan si Lukman disuruhnya ngeladuk kemana? Bay, si Lukman lama amat. Tahu, kuku lu nyuruhnya ke warung mana? Perasaan di situ ada warung Bang Dali dah. Nih, Lama amat lu Man disuruhnya. Di Arab kali belinya. Di lama-lamanya macet di warungnya. Pala lu macet, mana ada warung macet. Di macet, antri maksud gua. Di sini. Ya, kelakuan gua udah seret begini. Nih, Ben bagi gua Ben. Tuh. Gua mau mintanya si baginya pilus. Boy bagi gua boy. Boy, Ih, receh lah. Punya gua sih. Boy, lu mau banyak boy. Gua sisa satu. Gua mes lah. Ini gua dulu nih tenggorokan gua. Gua baru ngisep. Boy, cepet di. Ih, Boy nggak keluar-keluar. Mampet kali. Perasaan lu doang kali, Man. Coba lu isep. Ini kagak, Lukman. Coba gua. Bahasa Sunda lah dulu bencit. Waduh, habis dah makanan anak gua digegaresin. Enak lu ya, beli kagak makanan anak gua ya digegaresin. Makanya tong kalau main mah minta duit sekepel sama malu. Jangan jajanan anak gua ya lu digegaresin. Tuh, Po, si Lukman po yang ngabisin. Di udah lu yang ngabisin. Ini lu main, bawa duit kagak lu? Jipo, kita mah bawa tuh. Dibagi sama mas saya tuh 2.000. Itu lu bidangder, bawa duit kagak lu? Kagak, Po. Udah sana pulang, minta duit sama mak lu. Main sih kagak bawa duit. Duit anak gua mulu dikrecekin. Nah, sono no pulang minta duit sama malu. Main sih kagak bawa duit lu. Ya, gua pulang dulu. Ji, tuh anak kenapa itu gegeriang aja, Ji? Panas-panas gegeriang aja. Ih, si anak sangkai jasa. Aduh. Lu mah bang, kabongan. Ono anak nangis bukannya didiamin malah dilatin ayah. Dih, pegal amat lu dari pagi lu ngecedok ayah lu di situ. Si, mencari nggak mau, makan mah mau, ngopi segala macam lu. Pegel, gua pegel. Dih, lama-lama gua begini bisa kurus dah badan gua. Aduh, aduh. Kalau dibilangin matanya lurak ririk. Ada gak tanya anak nangis kenapa? Aku tanya sama lu, kan anak lu, lain gua mau panggil lu nyelonong aja ke dalam. Ih, ampun datang, Lukman, sini Tang. Sini Su. Kenapa lu nangis? Hah? Kita diomelin sama si Geben. Sama Maya si Geben? Iya. Kenapa emang? Kita kemarin suruh bawa duit. Oh, ya udah. Makanya tuh, Bang. Anak tuh diomelin sama orang gara-gara duit. Lu mau bisanya ngejedok doang di sini. Cih. Ampun. Pegel, gua mah pegel Bang sama lu. Bener lah. Duh, mainnya si Geben tuh. Udah kebetulan dia lewat sini. Tadi gua tungguin. Mau apa lu ngarep-ngarepin masih Geben? Udah, lu mah jadi lelaki diam aja. Ini mah urusan perempuan. Yang penting malah lelaki nyari duit. Udah, alamat ribut ini mah. Kolia, woi tungguin. Kolia, Apa? itu anak saya kenapa pulang-pulang ke kelojotan begitu? Lo tahu, emang anak empo siapa? Itu yang paling ganteng. Oh, anak empo yang bantet, yang kayak ubi dangder. Kalau ngomong sekate-kate. Abis mainnya doang gede, anaknya mah bantet. Itu anak saya nangis kenapa? Jempol nyolot, makanya kalau punya anak main kepelin duit. Sembarangan, anak saya bawa duit. Apaan jajanan anak saya dikremengin ayam? Kok ngeliat nggak di kantongnya ada duit? Saya tanya anak empong nggak bawa duit, makanya pong Sembarangan. main. Ih, kepelin duit sembarangan Sembarangan jasa apa? kalau ngomong. Udah saya kantongin duit dia. Apaan punya 20.000 duit jajanan saya anak kasih. saya yang digegares? Sembarangan kalau Ih, ngomong. kantong saya ludes. Enak anak empong mah tinggal makan doang. Waduh, Ih, Empong nyolot, apaan itu? Kayak ada yang ribut sih. Cece bunte, dipisahin dia. Apaan jajanan anak saya dikelelengin? Waduh, apa? Cipo. Udah diam, udah diam. Udah apa ini? Ini ada apa ini? Lagi hansip, gak usah ikut campur dah dia. RT ini mangsip, nggak ada harganya di. Udah, saya. Aduh, udah ribut aja. Udah ribut lah. Udah diam. Udah ribut aja. Nih. Giran duit aja cepat. Lumayan ya, Pak ya. Teh, ganteng amat makasih Ijo ya, Teh ya. matanya, puan kau Udah lu duit. diam lah, 100.000 lumayan. Kita mana tadi kita di Uwo, pal kita. Udah, lu mah besok. Udah, pulang gua. Tasuk-tasuk ayo. Habis gua sama ibu-ibu. Aduh. Masa Allah bang, enak-enakan lu tidur. Sih, gue suruh ngeloyok nyari duit, dia enak-enakan tidur. Ada gak jadi laki mikir, jangan kerjaannya makan tidur makan tidur. Cih, Ngedumel aja. Gue mah kalau punya duit mah gak bakal ngedumel. Atau lu enak-enakan di sini. Gue mau puyeng mikirin anak mau jajan gak ada duit, mau masak gak ada beras. Dia enak-enakan tidur. Udah malu sama tetangga. Malu-malu. Nah, ntar kalau ada nyariin gue bilangin gue nggak ada ya. Awas lu bilangin gue ada di dalam juga. Cekek lu. Soalnya tungguin di luar, jangan duduk di situ, ntar tidur lagi. Ye, ini anak cendakom aja. Halo, Nek, Nek. Ci, ngapa nih aki-aki baru datang marah-marah? Duh, Dek, kira gua lagi kusut begini. Kusut kenapa emang? Coba curhat sama kita, kita dengerin. Bini gua no, ngoceh-ngoceh aja di rumah udah kayak petasan parung. Cepet gua ngedengernya. Ah, Sumpel, pakai duit. Empuan makalahnya sama duit doang. Ilah, itu aja dipikirin. Ah, lu deh yang kagak-kagak kaya. Justru itu gua yang nggak punya duit. Sumpel pakai apa? Lu pakai daun bebadotan. Lu mah, Dek, Dek. Nah, udah ya. Kepala gua puyeng-puyeng begini mending gua rebahan dulu lah. Aduh. Nih, ntar kalau ada nyariin ya, nyariin gua sama bini gua, bilangnya ya nggak ada gitu. Oke, udah sip. Udah tidur yang ganteng, biar mimpi indah ya. Jangan lu bilangin ada. Iya, udah tidur situ lah. Lu mah orang kelupaan. Gua hilang ngomong lagi ayah, besok ngomong lagi. Bang, numpang tanya, tahu rumahnya Po Saro? Di mana? Ci, Saro. Saro mana nih? Saro, Bang, Saro. Saro mana lu? Nih, di sini Saro banyak. Ada Saro tukang urut, ada tukang sayur, ada juga tukang uduk. Tuh, yang mana? Saro yang ngeridit, Bang. Ci, yang badannya kayak tempayan bukan? Iya, itu dia. Ci, Di mana, Bang, rumahnya? sono dia mah rumahnya. Dulu dah. Wih, ada lakinya. Bang, woi bang. Apaan? Tuh ada nyari bini abang tuh. Tuh. Siapa? Tahu itu. Oh, ini lakinya. Bang, bininya ada nggak di rumah? Mau apa bang nyari bini saya? Ini bini abang ada nggak di rumah? Kita mau nagih utang. Atau bininya nggak bayar-bayar 3 bulan nunggak. Buset, parah amat bang bini lu. Utang 3 bulan nggak bayar-bayar, tapi kena aja. Emang utang apa ya tuh bini kita? Cangcut. Iya, cangcut aja bang, sampai 3 bulan. Aduh, bener-bener tuh anak malu-maluin laki ayah. Aduh, Tuh bayarin, tuh kena ajab lu. Bayarin lagi, buru-buru bayarin. Gua lagi kesel begini. No, bini abang ada nggak di rumah? Itu emang ngomong-ngomong, utangnya berapa bang? Bini saya? 350 bang utangnya. Masa Allah, bang. Seh, atuh kira-kira amat itu. Bini abang ngutang kancut sampai 350. Kancut menyala kali, apa kancut segera emas kali? Masya Allah, kabungannya se bini abang mati. Aduh, mana gak punya duit lagi. Tuh anak nyusahin jasa sama laki. Ini ngomong-ngomong abang mau bayar kagak? Kalau nggak bayar mah kita tarik lagi tuh cangcutnya. Udah nu bayar. Ci. Daripada ntar punya sempak bininya di kobok-kobok, pendaringan abang itu loksun. Sono, bayar no. Iya ya. Iya, bayar no. Punya duit nggak? Ntar dulu dek, recet aja. Nafsuan lu. Atau utang, atau bayar. Recet aja nih, kredit. Bang, nih. Aduh. Bayar tuh, cepet. Cepet doang, Bang. Ih, mau dibayar kagak? Yaudah kita ambil nih. Ya sudah, besok kita balik lagi. Besok lagi udah. Woi, Bang. Catet, tadi cepet. Iya, Bang, ntar kita catet. Sisanya mah besok udah. Ya. Oke, Bang. Ya. Makasih. Nah, gitu. Cakep punya utang mah bayar. Bini yang utang, laki yang bayarin. Cakep. Begitu begitu, biji mata lu polos. Aduh, ini anak. Kan tadi gua udah bilangin deh dari awal. Kalau ada nyariin gua, bilangin kagak ada. Saya lupa. Bang. Diunjukin. Saya lupa. Aduh. Udah, tidur lagi dan ntar mak beneran dah kalau Udah, ada yang nanyain. Sedih nggak ya lu? Udah tidur, cep, Temen lu. cep. Udah tidur. Nah, anteng. Udah bilangin ntar Udah tidur, ngomong lagi aja. Tidur, cep, Kalau cep. nyariin cep. bilangin dia nggak ada. Iya, ilah ngomong aja, udah tidur. Cep. Takut lupa. Iya udah. Takut lupa. Ya ilah, astagfirullahaladzim. Permisi, aku mau nanya dong, tahu rumah Ibu Saro binti Murha nggak? Posaro binti Murha, yang lakinya Samarudin bukan? Iya. Yang rumah dekat masjid? Iya, betul. Bapak kenal? Ji, nggak kenal saya bang. Emang orang mana dia bang? Tadi kan Anda yang menjelaskan, rumahnya di samping masjid. Kenapa Anda balik nanya ke saya? Beneran bang, hari ini mah kita nggak tahu, sumpah dah. Nih emang ngomong-ngomong abang nyariin Posaro, ada apa? Ini saya dari PT Ule Penanson, ingin memberi hadiah kepada Ibu Saro karena dia memenangkan Ciki gosok-gosok. Berhubung Ibu Saronya tidak jelas, sebalik pulang nih. Aduh, beneran bang, kali ini masih nggak tahu. Coba dah, no, di sono dah, abang tanya sama tukang ojek. Tahu nggak coba? Sono. Oh ya udah Pak, kalau tidak tahu saya balik pulang ya. Ya udah, pulang. No di depan ntar nanyanya ya. Ya Pak. Waduh, tuh laki enak amat dia tidur di situ. Waduh. Di rumah dia tidur, gua suruh ngelayap dia tidur juga. Din, Bang Udin, woi, lu parahan bini lu no. Ah, apaan, Dek? No, bini lu. Din, no, bini lu no. Tuh, nongol tuh. Enak-enakan lu tidur di sini. Gua suruh juga di depan jagain kalau ada yang nyariin gua bilang nggak ada. Dah, itu mah urusan lu dah. Anggur Rumah tangga mau lu dah tuh ngayap lah. di sini. Woi bang, ngomong-ngomong tadi ada yang nyariin gua nggak? Soalnya ada yang mau ngasih hadiah. Ada bu, ada. Terus mana dia orangnya? Tapi saya suruh pulang tadi. Ya ilah, kenapa lu suruh pulang? Ji, saya mah diamanatinnya begitu sama Bang Udin. Katanya kalau ada yang nanyain Posaro, bilangin nggak tahu, nggak kenal. Saya bilangin sama saya. Aduh, Udin, dia mau ngasih hadiah buat gua. Ji, kan kagak gua ini. Jadi sasaran. Aduh, lu mah Saro. Bener-bener jadi laki lu kagak berguna jasa. Udah ya pulang. Weh, Saro, pantat gua baret nih. Aduh, Pulang. Saro. Pulang, ayo. Aduh.